Ahanbada tabiriba mayambo Salai Story Channel gi mahut senduna Panthoi Mangang na ikok no na khurumjari. Mayai oirap oiba matam amagi wari macha amani. Khullekai amada chahi taraga mari khaktamak ngairibi nganthoi kaubi nupi masa ama leirami. Nganthoi angang oijarabasu maga chahi lenga oibi amataga tinaramde. Leisabi mangondagi hena lirabi natraga lekai gi mau anawi singata tinarami. Aduna nganthoi chahi angang oijarasu iranga wakhalgadi ayorami. Kaigino aina iwa astuk yamna nai ningisina. Nai basu yarida leisabi pharabasu. Iche tumo yadra ahing sida chorolo leidubo. Ibunga nang tumpham thokpada atum tumo yadra. Monda katna nungai kan sida ba. Imaga pabaga da haidu uro nangna irang tawrido. Ai kaidi irang tawge ha nawaina haidokani. Aidi kaidobagi haidoktoiba. Mani chan hoide haina huralaga chabadugi. Is adudi huran basu natana karage hekpadubu. Adune huran ba haido. Adudi nangso nupa koina ba haidokani. Aina kaida nupa koina riba. Huri angang malipa ngaksamu ba nupa amaga ichega dum unaidude. Aingondaga isen kaina kauramdanaga haji haidu ura imaga pabaga da. Tumsin naurage si already. Tum kramaline haidoke habade. Nongan baga nganthoi mau anobi amagumna irumai thajaduna phanek phigasi mau dongna set induna sumang mangol lai thomaiga tharami. Magi mataudo mamaga mapaga de thabak sinjabanina kaya khanjilodana noktuna yenglamlaga thabak tongna khirami. Chak chaba toklagi imong wairam kolik loisilamlaga nganthoi leisabi aribi singa singju saba amuk chatlami. Singju yamdrasu leisabi aribi singdo mayum paning banawa thidi phajana yamna ngangnarami. Aduga amu halaklaga nganthoi ising kon paiduna yumlonabagi mau anobi singa lekai pukri azawbada ising sopa amuk chatlami. Inama aidina noibu hek uraba mau hekta oiningibo. Noina keraga isinga sopa tholakpase khup phaja ama. Mau amana mau anobi oibase nungai khrajani he nganthoi. Ipamde ulakpa phi phajaba phanek phajaba singse sinsindana keraga leibagi khunungai sidi. Masidana panaga ngaujari banido. Aina hairi khaiga yadana kainom chaninge thakninge ga haibadane mana koisiel ga senjabado. Mau amana amu haireklami. Aikhoina padine aigi tung koin inakhai sangaga leizani. Inem ikugi mamangdane ikaiba ma yaweduni. Mau amaduna adune aikhoigisu nupa singse ikaiba yamna khangdaba janiko. Kanade nganthoi nangso chenthokro aduga yengo mawanabi oibagi khunungai se. Aidi chahi 10 khakta ngairi inama. Chahi yamdrasu yengbadadi leisabi phari kaino. Adui mathakta nangdi nupasu koiradudi. Adu karigino nang koibala iba nupaduna furit angangbada litlaga adum laiduna. Atay furit amata laitre hebro. Adubura furit pudi yamna lay hayebako. Aduda angangbase magi khwaidi pamba machuni. Aduga ainasu angangbase mangonda yamna pakchena hairuba. Adugi oire ado nangi nupandubu kari kaugene. Kok ngang kawi mau anido kananoi aduga nganthoi dilakna duna sani. Nganthoi kok ngang kawi heba yamna bu janari ne nganthoi kok ngang noi ani dia. Kanade nganthoi nasakna taw phajari ngai dane kok ngang du sel horona hayeng leisabi aribigi mingthol phanglaga leheusani. Mau amana aikhoi lekaida yamna leididaine leisabi aribi nang sumoigi marakta mingchanjasani ko. Kok ngang naso chela senadi adum hailairabani aini yabidaba. Yaro chelo mau anangbi oibagi khunungai sidiko nang mau oiraga khangni. Nganthoina khara pangbaga khara khatbaga duda mau aniduna kaina wari mayam sajinduna nganthoi tumbaga yahankhidre. Hayengdi kok ngangda hoi hairaga hekta chelage. Aina mau anangbi ka oibada nupa mayumgi lekaigi pakhang maja mayam sina aingonda yengnagadabado ngawnagadabado mittaga loi uihe. Ise tumba yadre
Mapando ina tumluro, iche nang. Ahing khudingi ni, mana sumani hek tawise. Nang di ahing khudingi, engonda khatna bahauge na ngai leiro ha. Iche na irang sum taw leiraga ai kamai tumdoino. Hauji imaga pabaga da haidu uro. Aina kaidarodana, kari haidok toiba. Puri angang molitba, ngaksamuba, kumisumuba, nura thangmo nupaduga unabagi. He, nura thangba kaina, haunu he. Aduga magi ngaksamori dudine, nungsa marakta chatpagi ni. Nungsa marakta da leibro ma. Mayunga mata leijadro haisa. Aduga ni je, nura thangmo nupaduna ai hek ubaga, isen na kauraido. Kauruktana ba hayuko. I karaktana lumbaga machanda narina kapadine. Machanda okpi sani he. Kapta kapo. Ngasi nang mi phunai daine. Mada imaga pabaga da haidu ekhango. Haidu nangi so haidu kani. Ahing da mama chilmakpa khana duna haukhirami. Nongan baga dingan thoi nganta hawatuna. Mau anaubi amagumna thabak yamna pharami. Madu ubada mamaga mapaga di machagi antare leisabi phare haina yamna harau jarami. Adabu namidang wairam mamaga mapaga na thabak halakpadadi nganthoi yumda leiramdre. Mamaga mapaga pakhatuna nganthoi bu koi thirabasu phangkhidre. Nongan bagadi napa mayumdagi haidokpo ina laklami. Moi mapa kari khalige isa nupi sibu lohongbado oina taradro. Kari na mama asuk angang oiribi isa nupi sibu kamaina lohongdoino. Adudi phadokladro. Natrabadi kari pambai leirige. Madubu nongai gadrane. Sagaigi ahal lamalsingna. Moigi wapalakano ai taningdini. Nongmada kawang tawnadraba aswaibu yenglaga noknadawi taw leiriba sagaigi ahalsingduna hairaga aini hekta yagadro. Adudi moi mapanane phane habado adum tawbiro. Ngahak leiradi nasanupi su thilaani. Ngasidi amukta phuthage. Nganthoi nupa mayamdagi hek thilakpaga mamaga mapaga na yam thina phurami. Mama mapagi maongduda nganthoi bhaptarami binarare haiba. Aduna tanja yenglaga kokngang kauduna amuk chelami. Anirak chenbadagi di nganthoi mamaga mapaga na adum inthorakle. Somda su nganthoi manembongna naiba hore. Mama mapana pongja sajari duga. Masa nupi sa tawthore isiga. Tharoi thongba haiti wa loire. Angang oiribaini. Maina haijaraksanini ni mama. MOUNAO sina haiba ngaibada aine tharoiga amata charano haibro. Adu oiragana mama nangna takpibra natraga nangna thonglodana. Maduma oiroidaba wani. Atei laidi nacha atama suningdaba nupi thini di khangbado kaile. Ngahan sumatei manao pukrida iroi sanaraga leirami. Aidi angang oiraboi khandana phuge tawraga koknganga MOUNAO siga oileiramine. Asengbrani mama nangna haibu wadubo. Asengba natradi nangbo pakhang nena aina phagi amuk tawkhigadro. Nungsiroidorida mama nangi khonda se. Imungse nungairakidawri. Mau macha sigi matawne. Mama sigi matawne. Isa angangba yamna pamjaba suningdaba sine. MOUNAO! MOUNAO! Aikhoi imana aingonda MOUNAO na tum kauri si karigino. Isi hoidadi phajana dum kawi. Nangna aikhoi imungi mau macha oidro. Haibadi mayamdagi angang iwai oidro. Adugi imana sum kawbo oiramni. Tabro ina kauri se. Hau? Tayi ima. Kai haige ima. Taradi ngasai na kok khumba yadro nang. Namana pa na sunuk sibidre khanglabadi. Aikhoi ni yanaba. Nuksinaba khara tawne, ha? Kokngang. Nang na natugi manakta. Suru nairaga adum lairibadubu nang natu si yamna nuksirabo. Wa ma haigina sum taramani ma. Yare, thokro. Nasakto yam yeningdre. Hayeng daidine nang noitayagi matung ilaga thabak chakadabani ko. Mau nangbo phi sabakadi haibro. Haite ima. Ado tamnadi haini. Hayeng daine nasi anina phi sarase khara yengduna tamnabato. Ima ne nangi phi sanaba kon ama laibirage. Chalo iruja thoro chak ngansi. Ima irudi ngasa ayuk lukre. Hai nasindu khumakano. Aduga ne pukrida iroiramba yaroi ko. Isa suningdaba siga MOUNAO sigi matau siga. Moi anine yum pandoi se ludawrida. Chayol kharagi matungdadi nganthoi na khanjarami duga oire iba phibam duga yamna onarami. Aduna nganthoi wabaga piandabaga na isau langba henkalaklami.
Kari nunggi yum panjarubano. Yum dalay jarambaduna damada manunga. Ay na di mauwairaga. Ima ipa na happy ba, phazaba phi, phazaba phane, liklay, mayam duga, ke dana yam nungay na kalay daw bumalure. Aduga di piman karachet, inlaga, minay gi minay saraga sidalay dana. Ima baba, noy yam na pati ko. Masipamba ima baba noy anina ni. Aduga legay gi mawanay kang dabising duga, mau ani duga na insan badagini. Moy na moyekre. Iwa suning daba matugi pi ama phanek ama lebini khang daba. Ngaksam danura thangbudo. Mana ingonda oidaba padaba mayam haijindana. Aiba thenduna phabi baneba. Aina iwa na ninglubagi tanjaduda. Ngasidi khangniba. Chakambada thongai. Nasinaraga lege. Aidi charasu wansin khrabani na chadrasu yare. Somdana mamaga mapagado masanu pibu lokhatpiduna. Yam daba khara hapirage haina khalami. Moy mapa. Adudi sagai gi halsingda haigadra kamaina tawni. Hairoi, karigi haidoino. Aina ngamnaba adum tawbani. Isanupi bu moide karigi haidoino. Noigi thaina ahal laman nungsinantabado. Haujiksu adum madugi matung ilaga lairage haibra moy mapa. Nungsinaba haibase. Haunadragadi kamaina nungsinadoino. Una khudingi sutok paithoknaraga marai khara yetnaraga sum leibado nungaibro. Adu oiragana nang loisilage haibra mama. Nade, nang loisinge haibraba. Iya arise, ibani mo khanara ani. Moy mapana phani khanbado adum tawbiro. Ai ising amuta soksilukhige. Ibunga. Kaida leige. Imaga ising solusit awo. Asum na nganthoi mamaga mapaga na lokhatpiduna angamba khara awang tambirami. Aduba nganthoi di mau aibase supam pamlaktre. Hanagumna laisabi oiduna yumda laininglaklami. Magi maong matawduda manembokna ko nganthoi gado tongana pijarami. Ai masinu pasiga punsigi oina laiminaba ngamnaroida. Ai ipamda hankibana pharani. Ma leijing isida ai hankragi. Karaidano mau nangna jatoidubo. Aikhoigi kokngangdi yumda halabo. Baba, ai yumda chatluge. Imado yam kanna masangamde laona haire. Adugi chatluge baba. Oh, adudi nathana chatpa nungaigadro. Aikhoiga punna chasidana. Baba, yanida. Yam kanna ka hena ngamdradi ai haireklage baba. Hoi. Yam kanna hek ngamdrabadi hairugo. Adu kokngangdi khangkhrabro. Masi halsisu hangihe. Baba, manabu kamaina khangdoino. Nongan badai namitaba phauba, furit angangba machu sidabaduga koichat lairagabo. Irujani su khangde, sentani su khangdaba. Matugi kenam laibine su khangdaba nupadubu. Mabudi san amom ama loibana phai, sangomda su kanani. Ish, aroibi wasidi. Kaidana MOUNAO, nangna chatoiduna. Babada loina hairamlabani ima, ai chale. Masi handakti ongang sangang kasi kainom sum tawsiliin niya. Kahit naman na chalisi po mapa. Mamayam ka na naiye, adugi chalini na di hairami. Khangdrada, isa naga karapatabaga. Maunaga mauda ama oibane. Moy anigi kanbada ne, ay tumbaga yabaza na tihe. Isa sukhiri, mau sukhiri yeduni. Nong nini surak laba phauba ngantoy halagtabaduda, ko ngangi mamaga mapaga dula ami. Adubo nganthoi mamana matam khara machanupi nganthoi du yumda thamkhige hairakpadagi manemga makugadu yumda halaklami. Adubo tha ama helaba phauba nganthoi di laktre kaurasu laktre. Tha anigi matungdadi nupa mayumda nganthoi gi mapi marol upu kangthon khara leibadu oina chingba laktuna pukhirami. Phana dum phare moy mapa hayeng mak walu sinaruso nupi bu moy taro mangondagi henbi cha hinjang thongbu phajana haibi. Masak matau phajabi ama isa ko ngangi thiraga moigi mamangda tauna luhong thoke ko ngangna adudi ai furit angang bu masuse ama mu hong lage ado nganthoi nang aina nungdi nungsibani he hoi ai hayeng chalaga mapa gabri losinarage adubani mama nacha nupa se thabak suningriba phawba sen tanduna yumda pusilaktriba phawbadine manabi thienba sukya yarego. Hayeng day, mayamba singi matong ilaga. Tabak suba sa tradine, yumda saksu hapoy, tumsu tumhaloy. Sida imana haiba sida yadre na.
nayambada pullaga phuhandoini akhoi imana sumaina haireise aina gyan hek tarakpadaini aduga sukhudi phubidabani aingonda ima akhoi horel kai hinjang thongdoino nei na pa do thongge aduga ne nabuk thanna charo ko nang somdana magi haktakta lekai thokpa ngamdre aduga mana karisu thausadana mathibung jabai khalaga leiba mase phudadi phuhalage ta masi ai kai dana machalaga ne patharuge da yumda leibase kiba masung yausile nongan baga ko ngangi mapaga sagagi hal amaga nganthoi gi mapaga unaduna ko nganga nganthoi mabani gi waloi sinarami haujiti nganthoi leisabi saduna amuk leirami aduga ko ngangdi mayamba anina phasna phubadagi mayamba anigi matung induna thabuk suba chatpa horami tha kharagi matung dari ko ngang mama mapana haiba induna thabak kana suduna sen talami aduga nganthoi su mapana phi sanaba ko lebiduna phi khara khara saraga maru macha ama yauhan biduna yumda gyan tana lehelami asumna chahi kharagi matung dani ko ngangna korigino handak marang nganthoi do mangla da toina uida mabu ana eka yarba jala handak marakti pukning siyamna nungsiba oida ko ngangdubo nupiga amuk thikraba jala karigino aina mabu yamna uning leisina mabu atopa nupa amadaga luhonglamadrane honglambasu yare magi matauduga hairagadi magi suningdaba motpaduga hairagadi nupi amuk thirabasu amuka kainaramanida adubu magi saktamda yamnadi uning leida hayengdi nganthoi hoiromda amuktabu chaluke ko ngang nangbo kari khalino aduda nathanta unglaga phamlibaduba ima kisu khandida sum hangsilanglambani ma napaga iganane nupi ama imau oijarage na hainaramlabani nangbu yaningbra yaningdabrana napana hangoyi nupi de masak matau yamna phajai imung koi basu yamna hei haine nangbu kari khalige ima ai hausi nupi amuk hana thibagi wakhan ge leijida aduna madugi wada kona khanase kona khana baya bawana tene hausi khanaraga paw amuk pi khidoini aduga nangsu sahi do yarabani adui mathakta gyan su tare sen su tan bakale aduna irai laina yumpu basu ngamlani sumaina tawrakane kadine ima thajarudrabani ima kona khanarase kaiduna amuk chalibadubo isa adombase sen thoklabanina masa sunale masaksu yamna phajare sidabu nupina pamdradi pahamdraba aduni ko ngangdo amuk dangoirabasu uningkreda ibema kaidawrage nangbo konda phamlaga unglibadubo nasaga nungaitabro kaisu tawdi ima wayena sumpo tharambani ado nangbu kari khalige nanena hairiba nupado mangol ka hala asi hairiro imadi yarina haikrase da leiko nupado masa nupa ama leijarasu yamna phai hai nupisu leikidramali sen kasu paikrabajani isagi wari pumba khanglaba phawba nupaduna kaisu kaidena hairi yi ima madugi wado palakano hairaba natro lekai mi de lairadana imana phawba ise yom palure soirena hanthana yenglibro adui wa nateni he adugane nupi aikhoidine khongthang amukpu soirabadine aphabu nupa pakhangdi phangloine taningdi ima kaidano nangna mung thokribadubo masidi ba nongan baga kokngang nganthoi gi khunda masana na mafi marol phajana setuna koireklami nganthoi su khul pukrida ising sokpa wakhal mapung pharabi masak matau yamna phajaramduna thoriklami aduga moi ani yam thajadana michanarami ngaha ikaina ipa pakhatna michanaraምላga kokngang na nganthoi da nganthoi nang nungairi bro nungairi nangdi aishu nungairi nangdi nasak na to yamna phajaramle ima paba ibungo hoidi ana ek yaudaba natro yaudi ado nangsu yamna masana lame furitsu honglame hoi hongle
Sum koira'iro natraga thabaki la'iro sum lakpani. Kokngang nganthoi pukri mapanda awa nungai wari mayam ama sanarami. Namiside kokngang toina nganthoi unaba sulaami aduga nongmadi yam thajadana kokngang nganthoi bu mayumda puduna laklami. Kokngang gi mamaga mapagadi atopa napi oiraboi khanduna yamna haraurami. Aduga nganthoi gi mamaga mapaga so atopa napada chien kriboi khanduna yamna haraurami. Aduba nongan bagadi ahalsingdo ikai amuk unaduna gyan tana haukraba wari kauthoknaduna Masa singdo amuk hanjin halami. Haujikti kokngang nganthoi gado gyan yamna taduna imungsu phajana purami. Sensu punna tanminaduna mane makubu seba ningthijana tawbiduna ing tapa nungai ba yumbal ama oiduna laikhirami.